maijjé, bum maijjé en hoóila. 40 zon haçi, háñt zon buli hoór. Hozon? 40 zon haçi félaiyóre háñt zon buliyóre hoór. Yián gotohailla no, hoiyé dé gotohailla de. Yián bum maijjé dé ho tarikká? 9 tarikká. Bum maijjé dé 9 tarikká. Te zar bafore kuñira háiye te dheñe dheñe dhoora. Tóile taráre age ekkini ekkini gorí hoóil, tuáñra intú zogói, eçé operation solibó. Lekin 2012 mazé añára zibá sek zibá háiyi, ibáye añáráre dhor gola diyé dé étalla, zaga eri dilé, añára zaga yían, abbar zaga yíanot ai no fari dé étalla. Toi zaga eriyó keéngorí dór, héen mazé zaga yíanot tara maijjé dé mikká, foijjé dé mikká. Endilla eriya, musolman fiçe uore zaiyóre fore 47 zon. 45 zon odot mori giyói. Hañddi hola dhebar mazé. Hormiya kuñçat. 45 zonore daháiye dé fañs zon. Hospital loi zaiyóre duk faiyé dé héçe moijjé dé dui zon. Tóile híntu daháiye dé hé dui zon, óre 45 zonot daháiye dé fañs zon. Kula hale hozon óiye? Kula hale háñt zon, 40 zon haçiyóre. Óite fare aró moribó. Allah zare zetókkonot háyat de, hétokkon táibo de. Toi zara cóhid ói giyói, ítarare Allaye rahmot gorouk. Musolman ókkol, ekkán beci hotár bútotte hotá hoói felaidde, hár ottót uzu banai táikko, diyanot fikirot táikko. Tuñí hár ottór mazé uzu banai táikko, diyanot táikko, fikirot táikko, tuñí kamiyabot táiba morilé. Tuñí kamiyabot táiba morilé. Tuñí yián hámaka diyanot fikirot mazé táikko. Wokto hondilla de. Hoói no fare hon hondilla hálotor mazé foran nang giyói. Ga pak asé né hondilla asé né hondilla asé. Yián pak sak táikko. Te 47 zon moijjé hoódde, zara eçé lainor mazé 50 zon manúic asó ya, onora share, like goró, oinno mikká rabettan foóñso. Ziyánor zoriya mori giyé de ítaralla dua goró. Hítara añárar dóil manúic, ruza dóribolla pakka pakki nalói táikke de. Óite fare bout zone bazar goijjé. 47 zon moijjé hoódde eçé góttiya góttiya mori giyé de asé. Guñça górottí ezzon tuwai no fade udda endilla udda asé. Guñça górottí ezzon tuwai no fade héndilla udda asé. Añáráre hóbor dóiya ye 47 zon en hoór, mukammal, goniyoré hoódde, óite fare eçé aró bec óit fare, hom óit fare. Kiyá suk gine dekkí de no, suk maincór gine dekkí añáráre hóbor zanaiyé de. Híinoré DBB telebicónottí háñt zon hoóiyoré zanar. Hoçé 47 zon, hoçé háñt zon. Toi tará yó añárar dóil ruza dóribolla óite fare diyan sona kini raikké. Óite fare fuaindólla fetir mazé dui zura hoor raikké. Iya noóile hunikittú gura mikká ekkán bizinis asé, duandara asé. Iya huniki hone mikká lebari. Yián hoitó saidde Allah háyat dile duniya yiánot tái fare de. Allah ya háyat no dile duniya yiánot tái no fare. Yián Allah bóliyoré hár wakot, hár thaimor mazé tuáñra forstut toiyar táko. Toiyar táko, ar zonor fisé no foijjó. Ar zonor fisé foijjó de óile tuáñr mon zolat táibo. Eçé bútore on zolat táibo. Itaré keéngorí nuksan gorí fariyum. Bútore bútore tuñí ebadot goródde beggín hári zargói. Uitarlla kufuri, uitarlla kuram mazé. Ene, te étalla, hé zaga yíanor mazé aró beci besahara femili ókkol asé. Kessú zorurot bon ókkol, onora zará faror, ítara zorurot bon ókkolore modot goró, Aikkafor, Añddi Holar, Hormiya Kodda far mazé maijjé de, yían mazé, yíantu manúic zasai gorí, DBB dahár de kintu kessú hissá loi faribá, baki inda asé oinno mikkátte loi badiri, hóbor battiri loi badiri. Óite fare beci, óite fare aró hom. Abke yar bade zaiyóre soya. Kafer uggúaye musolmanolla bálai gorér, ken hoddúr biccác goró tuñí? Yián gandá alok, ya eto mura hoiyí de yián, yián ar mikká zaiddiya. Uán eilla hóbor beci, masjide hóbor beci, hoto hoiyúm, hoto hoitam. Ene,